Er bod digonedd o law yn disgyn o'r awyr, mae llawer o waith, egni a chariad yn mynd i gael pob diferyn o ddŵr i chi. Rŷn ni'n glanhau 800 miliwn litr o ddŵr bob dydd, cyn ei bwmpio i chi trwy 27,000 cilometr o bibellau dŵr. Mae Dŵr Cymru'n wahanol i bob cwmni dŵr arall, am nad oes cyfranddeiliaid gennym, nid oes angen i ni rannu'r elw â neb arall ond chi, ein cwsmeriaid. Mae pob un ceiniog yn mynd i gadw'ch biliau'n isel a gofalu am eich dŵr a'ch amgylchedd prydferth. Mae'r amser wedi dod i ni wneud ychydig o waith yn eich ardal er mwyn cadw'ch dŵr yn lân, yn ddiogel ac yn blasu'n dda am flynyddoedd i ddod. Rydyn ni am wneud yn siŵr fod eich pibell ddŵr yn y cyflwr gorau posib. Felly, byddwn ni'n gweithio'n galed i uwchraddio'r bibell, yn adnewyddu pibellau lle bo angen, ac yn cael golwg dda ar bopeth hefyd. Sy'n newyddion da i chi, ac yn newyddion da i'r gymuned i gyd. Cyn dechrau, byddwn ni'n ysgrifennu atoch ac yn rhoi gwybod i chi beth sy'n digwydd. Ac ar ôl dechrau, byddwn ni'n cyflawni'r gwaith cyn gynted ac mor effeithlon ag y gallwn ni, gan ddefnyddio'r dechnoleg ddiweddaraf er mwyn tarfu cyn lleied â phosib arnoch chi. Fe wnawn ni'n gorau glas i gadw'r traffig yn llifo, a phan fyddwn ni wedi gorffen, Rhown ni bopeth nôl yn ei le yn dwt ac yn daclus. Felly dyma sut y gallai'r gwaith effeithio arnoch chi. I ddechrau, efallai y sylwch chi fod pwysau dŵr ychydig bach yn is wrth i ni gyflawni'r gwaith. Mae hi'n bosib y bydd angen i ni ddatgysylltu'ch dŵr am ryw awr neu ddwy, ond os bydd angen i ni wneud hynny, fe rown ni wybod i chi mewn da bryd. Gymrwn ni ddim eiliad yn fwy nag sydd ei angen. A byddwn ni'n cysylltu'ch dŵr eto cyn gynted ag y gallwn ni. Ar ôl gorffen, gall eich dŵr edrych yn fwy tywyll nag arfer, neu hyd yn oed yn niwlog am gyfnod byr. Er nad yw'n edrych yn rhy bleserus, mae'n berffaith normal, a dylai glirio'n gyflym. Bydd rhedeg eich tapiau yn helpu i fflysio'r dŵr trwy'r pibellau. A peidiwch â phoeni os oes mesurydd dŵr gennych, byddwn ni'n rhoi lwfans i chi tuag at eich bil nesaf. Ac un peth arall, peidiwch â golchi unrhyw ddillad eto, am fod y dŵr afliw yn gallu gadael staen ar eich dillad weithiau. Os bydd hyn yn digwydd, arhoswch nes bod y dŵr yn glir, wedyn golchwch eich dillad eto fel arfer a dylai'r staen ddiflannu. Felly diolch. Rŷn ni'n gwybod ei bod hi'n gallu bod yn boen tra bod ni wrthi'n gwella'ch rhwydwaith dŵr, ond fe wnawn ni'r gwaith cyn gynted ag y gallwn ni. gan achosi cyn lleied o drafferth â phosib, ac ry'n ni'n addo y bydd hi'n werth chweil yn y pen draw. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i'n gwefan, dŵrcymru.com. Ry'n ni yma i helpu, felly cofiwch gysylltu. Dŵr Cymru, eich cwmni dŵr, nid yr elw.